Hi. So, we are back. In the previous part, we completed the old South. So it was, yeah. We completed the old South. And we actually ended up making a closer bond with Korea as well. What I want to do is I want to at least complete one of these little chats, maybe one or two, before we continue. And I have one for Scarlet, so I'm going to sit here and probably do as many as whatever they are. And after that, I'm going to do the SBC Flugel Gate stuff. But yeah. So here we go. なのですね。実はこの間からずっと気持ちがモヤモヤしているのです。だからおやつもあまりたくさん食べられず。この前セリスカとデイジーに会いましたよね。それからなのです。あの時最後にセリスカは言いました。答えはもうレイちゃんの中にあるって。でも私には何のことかさっぱりなのです。いくら考えても私は早く理想の関係になってもっとマスターの役に立ちたいのに。おお、ニュースで見た顔がいると思えばお前タイプ X だろ。ってことはそっちにいるのは噂のマスター様か。いかにもひよっこって面をしてやがるぜ。なんなのですか。あなたはマスターはひよこではありません。引っ込んでな。いくらレアだろうが AI なんぞ似合わねえ。俺様が会いたかったのはそっちのひよっこよ。いや、それよりチートマスター様って呼んだ方がいいか。Oh, I did your mom. This is basically what that guy is. Just so you know, I'm about to put the hand down on you. Boy, you got a girl's haircut. You can't do nothing against that. You already lost.聞いたぜ。お前ログイン初日に大会に出たんだってな。最初からそれ目当てみたいによ。そしてだ、ワープゲートでうっかり飛んだ先が偶然そこのアファシスの目の前だったんだってな。お前は迷わずマスター登録、上位ランカーの鼻先からそいつをかすめ取ったってわけだ。しかもその時上位ランカーから撃たれたのになぜか狙撃は外れ、あんたは無傷。ってふざけんな、できすぎだろうが。何がリアルラックだよ。んなわけあるか、チートだろ。そうなんだろ。So I'm a cheater.マスターはチートなんかしないのです。 I'm a guy who really just got into the game. Didn't really want to play it, to be honest. And I just got forced into all this stuff. And it's like I said, you're the guy off of Xbox. No, you're the guys off of Siege or Call of Duty. And be like, I'm reporting you for hacks. And then, afterwards,I did your mom, and you probably got like one of those like fried memes for a profile picture or something like that. This is probably what this guy is, and he's probably like all happy and stuff. He probably plays Fortnite. I know that sounds mean, but I'm trying to be mean to this guy. I'm talking to your master. What's your
他のアファシスじゃ聞いたことないぜ。バグでもあるんじゃないか。違います。マスターはチートなんてしてないし、私にバグなんかありません。勝手にマスターのことを悪者って決めつけて、ちゃんとした証拠もないのに思い込みだけで文句を言って、あなたなんか何も分かってないのです。Now you think you know everything, huh? Now both of us about to jump on you, and I'm gonna steal your shit. わかります。マスターはすごいのです。ズルはしないし優しいし、それにとても努力家なのです。今強いのだって、ずっとずっと頑張って強くなったのです。それに私にお小遣いだってくれるのです。パーツだって探してくれるのです。悪いことなんて絶対絶対しないのです。There you go. Yeah, call him an idiot. Call him worse. Call him a cunt. That's the worst thing you could probably say. アファシスってプレイヤーにバカとか言っていいのか。 My controller to my Xbox died. No, I can't hear the game. It's a problem.まるで俺様が悪いみたいじゃねえかよ。悪いのです。いや、そりゃでもよ、See, I'm just gonna call it a day. We don't need to like be too mean, but I think we've been mean enough, so わかった。その、なんだ、悪かったな。あばよ。失礼な人だったのです。マスター、私はマスターがひどいこと言われてるのを聞いてたら、胸とか頭がカーッとなっちゃったのです。それで気がついたら急に言葉が溢れてきたのです。ゼリスカの言ってたことようやく分かった気がするのです。マスターはずっと私のマスターで、私もずっと私だったのです。クラインとタイプ B やゼリスカとデイジーのやり方とは違うけど、理想の関係ではないかもしれないけど、私とマスターは私とマスターのままでいていいんですね。遠回りしちゃってごめんなさい、マスター。でももう大丈夫なのです。 We're gonna do that one. ずっと一緒なのです、マスター。あ、そうだマスター、いいこと。せっかくいろいろ試したんだから、今後に生かしたいのです。だからマスターが言ってくれれば、いつでもご主人様って呼んであげるのです。あ、それともご要望にはお答えできませんの方がいいですか。ああ、マスター、どこに行くのですか。ずっと一緒なんだから、私を置いていっちゃダメなのです、マスター。Oh, it's the only one? Okay, well, let me change the batteries for my controller on my Xbox, and then, yeah, I'll continue. So, random jump cut.
そうだ、せっかく会ったんだし一緒にやらない？二人でやれば楽しさも2倍だよ、きっと。ああ、そっか、ごめん、まだ何も言ってないもんね。GGO っていろいろと乗り物があるでしょ。そういうのに興味が湧いてさ、それでバイクに乗ってみたいなって。ちゃんと運転するのはすごく難しいらしいんだけど、何でもやってみないとね。うん、決まり。それじゃあ出発。バイク借りてきたよ。We got another animation or like a drawing, should I say。はい、君の分、こっちは僕が乗るね。よっと、これがクラッチ、こっちがギアで、アクセルが、うわあ、危ない危ない。倒れちゃった。でも難しいのは分かっていたことだしね。見てて、ちゃんと乗りこなしてみせるから。あ、そうだ、そういえばさ、君はバイク乗れるの？そうなんだ、すごいね。どうして乗れるか聞いてもいいかな？Let's see. You can have where you basically played video games, or you can be like, oh, I got a license, which I don't have an actual license. I don't know if you have to have... I think you do. Yeah, you do. You have to have a license to ride motorcycles. I don't know why I didn't think that. But yeah, I don't have that if that is that. I have a driver's license, but that's all I got. I'm just going to say sorry, that's a secret. So, this is it.人に歴史ありみたいな、見直したって言うと変だけど、うん、尊敬するよ。さーて、僕もどんどん練習して走れるようにならないと。また転んじゃった。これで10回目。ちょっとずつ感覚はつかめている気がするんだけど、やっぱり難しいね。でも僕、こうやって挑戦できるってことがすっごく嬉しいんだ。 GGO みたいなゲームをしてなかったら、マニュアルオートバイの練習なんてできなかったと思うしね。ここの練習場にいるプレイヤーはフィールドでうまく運転できるようにって来てるんだろうけど、僕はとにかくバイクで走ってみたかったんだよね。みんなでツーリングしたり、高速を飛ばしたり、夜中にフラッと海まで走らせたり、本当はそういうこともしてみたいんだけど、まずはこのバイクを乗りこなさないとね。よーし、やるぞ。HP は減ってないけど、さすがにくたびれてきたよ。ドリンク持ってきたから分けてあげるね。ちょっとゆっくりしようよ。さっき HP は減ってないって言ったけどさ、いくら転んでも怪我一つしないのはちょっと物足りないかな。ああ、別に痛い思いをしたいわけじゃないよ。そうじゃなくて、体験の厚さっていうか濃さっていうか、とにかく全部感じたいなってこと。アルバイトしてお金を貯めて、時間を作って教習所に通って、厳しい教官に怒られたりしながら運転を覚えてみたいにさ。うん、すごくしたいとは思ってるけど、しばらくはちょっと難しいかな。実は僕、リアルでは病院にいるんだよね。無菌室から出るのは無理でさ。もうずっとこうだから、
多分ライブ時間で言ったらかなり長い方じゃないかな。ああ、誤解しないでね。今にも死にそうって言うんじゃないよ。ちょっと前までは余命3ヶ月なんて診断されてたけど、最近は安定してるんだから。それでやっぱり気持ちが少し違ってきたんだ。みんながいっぱい励ましてくれたからかな。なんていうか、普通のことをいろいろやってみたくなって。今回もそうだよ。だってほら、その改めて言うと恥ずかしいけど、バイクで青春とか憧れない？え？それってタンデムでってことだよね。いいね、そういうのも楽しそう。ぜひお願い。すごいな、思ったよりずっとドキドキするよ。スピードも振動もさっきとそんなに変わらないのに、こう連れて行かれちゃうっていう感覚が新鮮。ずっといいなって思ってたんだよね。みんなでツーリングとか旅行とか、予算を立てて予定合わせてワイワイ言いながら計画してさ、前の日の夜はワクワクしてうまく眠れなくて、待ち合わせの時間にちょっと目をこすりながらおはようって。お昼はお弁当か、それともどこかのお店に入るのかな。目的地はどこだろう。海とか山とか遊園地とか、案外走るだけが目的かも。こうやって君の背中で揺られてるとさ、そういうことの実現にちょっと近づいてる気がするんだ。だって今僕はこうやって風を感じてるんだからね。そりゃ今はまだ VR だけど、そのうちリアルでも同じことができるよね。そうだね。うん、バイクもちゃんと練習しておくからね。もうびっくりするくらい上手くなってみせるから。華麗なテクニックでビュンビュン走っちゃう。でも今はこの時間が大切かな。僕を遠くへ連れてってなんてね。今日はありがとう、すっごく楽しかったよ。それに君の特技も分かったし、今度はリアルでツーリングできるといいな。それじゃあまたね。 That was nice. That was like a little sweet thing. I like that. We're gonna go ahead and actually do the main thing. I think we're done good enough for a while. So yeah, let's go ahead to the SBC Flugel Gate.Alrighty, I am overweight. I cannot wear this. I am way overweight. I at least want to shoot this once. That's all I want. Oh, that's very upsetting. I thought it was going to be a cool sound. Okay. Equipment. Where is it?We'll get the Dragonfall. We'll rock these two for now. Hakken! This has like some pretty good aim. It's quick too. Oh, it does like nothing. Let me try this weapon. Oh, it does way more damage. Yeah, this is melting them. Jesus.It seems like the bolt act, well, these are good. Hang on a second, let me just, There, my bad. I had to adjust it a little bit, but,
While these snipers, the semi-automatics are good and all, but the bolt actions are obviously the better ones because they do more damage. Let me see where we gotta go. Guess we gotta make it into the middle. All right. Enemy da. Yeah, it doesn't really. It does do damage, but I feel like my pistol will do more. I might actually just equip that pistol instead of I might equip the shotgun. Let me see if my yeah, I'm gonna do that. I'm gonna equip the shotgun instead of the sniper. Well, this sniper is good, but make sure this doesn't use handgun bullets. There, I got that shotgun. Wait, I think I can actually. Can I do my gadget here too? No. Skills. Yeah. Oh, I can't set my skills, I bet you know. No. Oh well. Thing has like godlike fucking stability. I love it. There we go. Good job. I see enemies in the distance, but we're going for the gate, so. Enemy da. Oh, I see what that guy's doing, that asshole. He's gonna lure me into those other enemies, make me have to fight all of them as well. I'm not doing that. Oh, okay. Are you not gonna get me? Okay. Thank you. That was weird. Alright, let me. Nice play. Get my pistol, actually, because that pistol's better. I mean, this one's good, but I want the pistol just because of the skills I got for it. I like those skills. Alright, we're at the gate.気をつけろ。何を言ってるか分からないが、有効的な反応ではなさそうだ。どうしたのです？この人たちは私のマスターと友達ですよ。レイちゃん、俺がなんて言っているか分かるの？私たちが入ってはダメ。排除すると言ってます。早速戦闘か。行くぞ。
Oh, okay. I knew I was gonna have to fight this big motherfucker. Oh god, that did a lot of damage. Okay. I gotta find his weak point. I believe it's in the back. If I can get behind him. Yep, that's his weak point. Yeah, that did some damage. Oh, okay, that downed me. Damn. I can maybe get fast enough, but there we go. 強いわね、この敵。何発当てても HP が減らないわ。確かに強い。いや、強すぎる。撤退しよう。俺たちは何か選択を間違えたんだ。このエネミーは倒せない設定になっている可能性が高い。強制撤退イベントってやつだ。無茶よ。ここから脱出なんてログアウトする時間も稼げないわ。 UFG を使えばいける。このくらいの高さなら乗り越えられるはずだ。片手で UFG を使えばもう一方の手で誰かを連れていけるだろう。そうしたら二人生き残れる。連れて行くのは決まってるでしょ、レイちゃんよ。私は残るわ。私は戦います。マスターを守るのが私の役目です。いや、アバシスでは火力が心もとない。だいたいあんたが死んでレイちゃんがドロップしちゃったらどうするのよ。それにキリトさんには悪いけど、私はあのエネミーを倒すつもりよ。決まったな。さて、もう一暴れするぞ。了解。Alrighty. Oh shit, a cutscene. Oh. 俺たちがエネミーを引きつけている位置に行くんだ。強制撤退イベント、キリトがそう言ってたの。たまにあるのよね。イベントフラグの回収を失敗して強力なトラップが発動したりとか。まず倒すのが不可能な敵が現れたりとかね。今回もそうだったんじゃないかな。レイちゃんもあまり気にしなくていいわ。キリト君だって。アスナの言う通りだよ。このクエストは何度でも挑戦できるみたいだしさ。ただいま。おお、ぴったり。さすがアスナさん。ああ、もうちょっとで倒せると思ったんだけどな。いや、あれは絶対 HP ゲージがゼロにならない仕様だって。おかえりなさい、キリト君。クレハもナイスファイトだったね。ありがとう、アスナ。
もう話は聞いているのね。終わったことなんだから気にしないの。謝るくらいならパーッと美味しいものをおごってよ。そりゃいいな。この前変な店を見つけたから行ってみようぜ。でもその前に反省会だ。 SBC フリューゲルの中に入るには私たちに何かが足りなかったってことだよね。でも一通りのクエストはこなしたはずだけど。アファシスのパーツが不足していたのかな。パーツは全部集めてもらったのです。じゃあ他にパスワードとか鍵を手に入れる必要があるとかだな。クエストの流れから言ってアファシス自体が鍵のはずだよ。すでにアファシスを連れて SBC フリューゲルに入っているプレイヤーも複数いる。困ったね。アファシス、君は何か重要なことを忘れているんじゃないかな。ごめんなさい。マスター、あくまで情報収集の責任は自分にあると言いたいんだね。確かに NPC にミッション失敗の責任を負わせるのは筋違いだ。原因の究明も大事だけど次の挑戦のことも考えようぜ。そうだな、一度街で情報を集めてみようぜ。俺の可愛いタイプ B ちゃんなら何か知ってるかもしれねえし。お前まだ口説いてんのか。まそれはそれとして別に情報を当たってみるのはいいアイデアだ。私も周りの人に何か知ってないか聞いてみるよ。フリューゲルを目指してる人結構いたし。私も噂話を集めるくらいならお手伝いできます。 SBC フリューゲルに入っているプレイヤーの数から考えてヒントとなる情報はもう出ている可能性が高いですね。情報屋に聞いてみるのも一つの方法かもしれない。料金がほどほどならだけど。こうしてみるとレイちゃんだけに頼りすぎていたかもね。これからは自分たちでも情報を収集しましょう。そうね、レイちゃんもあまり気にしちゃ。あれ、レイちゃんは？変だな、さっきまで僕のそばにいたんだけど。レイちゃん、レイちゃん、どこにいるの？いない、どうしよう。落ち着いてくれ、きっと大丈夫。さっきまでここにいたんだもの、すぐ近く。だがこんな話の最中だ、ちょっと買い物に出たというわけでもないだろう。まさか家出？家出かどうかはわからないけれど、レイちゃん傷ついてると思う。自分の力不足で迷惑かけるなんて、もし私が同じことをしちゃったら落ち込むわよ。そういうことならさっさと探しに行こうぜ。ったく、あいつは天然だから面白いのに、失敗の一つや二つでくよくよするなんてよ。なあ、落ち込む気持ちもわかるけど、失敗したらもう一度挑戦すればいい。アバシスにそれを教えてやらなくちゃな。キリト君の言う通りよ、みんなで手分けすればすぐに見つかるわ。そうだな、アバシスのマスターは君だものな。うん、話すのは君じゃなきゃダメね。だけど探すのくらいは手伝わせて。そうよそうよ、私たちだってレイちゃんの仲間なんだから。レイちゃんは NPC だから一人では街の外に出られないはず。みんなでグロッケン中を回りましょう。見つけたらまずはあんたにメッセ飛ばすから、みんなもいいよね？了解です。
Well, this isn't good. Now we gotta go find her. Alright, we gotta look for her. Oh, wait, never mind. あら、どうしたの？この世の終わりみたいな顔をして。こんにちは。今さら笑顔を作ってもダメ。お姉さんに話してみなさい。もし、レイちゃんが家で？クエストに失敗したせいで？なんでなのかしら。フリューゲルなら何の問題もなく入れたわよ。アファシスを連れて行けばオッケーなんでしょ？マスター、それは少々表現に誤りがあります。ゲートを通過する際、SBC フリューゲルに入れるだけの強さを示すよう、エネミーとの戦闘がありました。だって、あんなレベルのエネミーなら、あなたの敵ではないもの。違ったの？まさか、あなたアバシスの忠告を。はいはい、そうね、私もそうした方がいいと思うわ。それにしても不思議ね、レイちゃんがレアな設定持ちなのか、あなたのせいかわからないけれど、家出しちゃうアファシスなんて初めて聞いたわ。それを必死で探すマスターもね。さっき見覚えのある人影が展望台に向かって走っていたわ。レイちゃんじゃ、声をおかけしましたが反応がありませんでした。人違いの可能性もあります。デイジーちゃん、可愛い子に関する私の視力補正を侮ってはいけないわよ。早く行ってあげて。きっとあなたを待っていると思うわ。 Alright, the observatory. It's over here, right? おい、お前さん、何をそんなにあたふたしてんだ。残念だったな。お前さんにはもう二度と会いたくなさそうだったぜ。Okay, you're gonna be a fucking asshole. Okay. 俺様は今までお前さんのことを大したやつだと思ってたんだぜ。なんたって何度も俺様との勝負に勝ち、仲間を、アファシスちゃんを守ってきたんだからな。それがなんだ、アファシスちゃんを泣かすとは見損なったぞ。お前さん、そんな顔しても許さないからな。あいつの行き先なんか絶対お前には教えてやらん。 This guy needs to fuck off. I mean, it was just one little mess up like they said. チッ、ここで金を出すから教えてくれだとか泣いてごねたりしたらぶっ飛ばしてやるところだったのによ。うん、どうやらただの喧嘩じゃなく何やら訳ありのようだな。ああ言うな言うな。人の事情に立ち入るのは男のすることじゃねえよ。ったく、仕方ねえ。いいか、一度しか言わねえぞ。あいつはな、俺様のところに来るかって聞いたらよ、マスターはお前さんだけだって言ってよ、総督府前の広場へ泣きながら走って行ったよ。早く行ってやんな。泣きすぎて干からびちまう前によ。Governor's office. All right, Governor's office. Shit, where's that at? That's all the way down here, isn't it? No, it's. All right, I know where it's at now. Going the wrong way.
Ah, there she is. やっぱり見つかっちゃいました。当たり前ですね。私はアファシスだから、マスターと一緒でないと町の外には出られません。そんなことも忘れてしまっていました。マスター、私は決心しました。登録を解除してください。多分私はポンコツなのです。どこか故障しているのかもしれません。マスターの役に立たないアンドロイドはいらない子です。私はいつも失敗ばかりでした。だからお母さんに報告して直してもらいます。その後はどうなるか分かりませんけど、名前も返します。私にはもう呼んでもらう資格はありません。さようならマスター。マスター、私はマスターのアファシスでいいのですか？ポンコツなんですよ。アファシスですよ。私はマスターと一緒にいたいです。マスターが一番。他の人を登録なんかしたくありません。私のマスターは世界でたった一人。目の前にいるこのマスターだけなんです。たった一人。そう、一人なんですよマスター。おやつじゃありませんでした。連れてきていい友達は一つまでだったのです。アホシスはひどいのです。マスター、アスナに言いつけちゃいますよ。アスナが怒ると怖いのです。マスターも一度怒られてみてください。すごいですよ。とにかく思い出したのです。まず SBC フリューゲルに自由に出入りするには登録が必要です。最初に登録できるのはアファシスと同行した一人だけ。しかもゲートキーパーのテストを受けなければならないのです。約束を破って3人を連れて入ろうとしたから叱られたのですね。お母さんは怒らせると怖い。マジですよ。私のせいでたくさん迷惑をかけてしまいました。みんな怒っているはずです。マスター、みんなが怒っていないのならなおさらこのままでは戻れません。おめえ挽回したいです。ちょっと間違えました。名誉を挽回したいのです。マスター、これから一緒にゲートを突破しましょう。 SBC フリューゲルの入場券を手に入れてみんなへのお土産にしたいのです。ありがとうございますマスター。では急いで SBC フリューゲルに行きましょう。All rightOh, we got that situated. My bad, my voice sounded weird there. But, we got all that done. We got it situated. She's not sad, which is good. I was actually a little sad. I was hoping she wasn't gonna, like, just quit right then and there and be like, oh, this is some bullshit. This entire time we've been doing this, and then you're just gonna quit. But, yeah, I'm happy it didn't happen.But, I'm actually gonna end this part here. I'm just gonna run around a little bit, but, I'm gonna end this part here. And in the next part, I'm just gonna go straight to the SBC Flugelgate and continue from there. I hope you guys enjoyed this, part. I'm kind of enjoying this game a lot more than I actually was. It's got pretty fun for what it is. I don't know if anyone else has actually played this game, but,
So far, I'm recommending it. The only thing I have to say, the only complaint so far about the game is it's a little repetitive, but it's not that bad in a weird way. I don't know how to put it, but yeah, that's all I got. So yeah, like I said again, I hope you enjoyed the video, and yeah, see you guys later.